Ja otkak pamtim vezan sam za motorna vozila. Kad sam bio mali, tata je nabavio motor HMV, dvobrzinac od 50 kubika i na tom motoriću sam se ja naučio voziti. Kad sam krenuo u srednju školu, mama mi je kupila ondašnji popularni Pon Express, sjeo na njega i polako krenuo na more, za Porić. Onda sam iduće godine odlučio da idem za Dubrovnik. 19.6.1973. u 8 sati sam krenuo iz Brezja prema Zagrebu, odnosno do Sesveta, do Okučana, pa za Banja Luku, pa Sarajevo, prek noći do Mostara, Ploča, Dubrovnik. 30 sati sam ja praktično se vozio dan i noć uz kraća stajanja i cijelu noć. Onda sam odlučio opet 76. s tim ponijom išao Čakovec, Maribor, Jesenice, Ljubljana, Zagreb, Bjelovar, Osijek, Novi Sad, Beograd, Kragujevac, Kraljevo, Skopje. Za to mi je trebalo 5 dana. Spavao sam većinom u grmlju, motor u kuruzi, koji sendvič, koju litru mlijeka i bitno da je bilo za gorivo. Ujutro dođu te cestari, rade na cesti, samo vide neki tip ide iz grmlja, ide u kuruzu, uzme motor, pali i vozi, ovi svi gledaju šta je ovo. To je bila avantura, ljudi su me svugdje lijepo primali, gdje sam bio, uvijek su mi pomagali. A ono doba nije bilo, niti asfalta svugdje, nije bilo telefona da se zna gdje sam, niko nije znao gdje sam, kako sam. Ali bila je volja, bila je avantura. Bio sam mlad, nije toga bilo što ne mogu. Kad sam se zaposlio, onda sam kupio 79. 2 godine staru Javu 350 ČŽ. To je onda već bilo za mene veliki napredak koji se motora tiče, ali s obzirom da me tamo struja uvijek zezala, pa samo sam par godina vozio i onda su mi susjedi nagovorili sam prodao. Poslije sam vozio zastave razne, pa sam onda kupio poslije Nissan. A s obzirom da sam cijeli život volio motorna vozila, vidio sam u novinama da tu voze članovi Unutarnjeg kluba Međimurja sa motorima u naš kraj, gore u brežnom dio Međimurja. I onda sam se zainteresirao i ja za to. Članio sam se 2001. godine i odmah sam kupio prvi moj oldtimer, to je ovaj Mercedes Ponton. I onda sam se počeo družiti sa ljubiteljima te starih vozila, stare tehnike i to se mene jako dopalo. Ne samo da čuvamo i održavamo staru tehniku, nego kaj se meni najviše sviđa i družimo i putujemo po Hrvatskoj, po ovom dijelu Europe i svugdje drugdje. To se meni strašno dopalo i ja sam počeo se malo više baviti time, kupovati ta stara vozila, dati ih koliko toliko obnoviti i s njima se voziti po cijelom dijelu te Europe. Trenutno imam 10-ak automobila, 10-ak motora i nekoliko traktora. Možda mi je najdraži Fiću. Neodoban je, relativno spor, 3 dana jahanja kad ja velim kad negdje ideš, ne? Nikak stići. Ja godišnje prođem 30 oficijalnih susreta, 6 država, poznam jako puno ljudi, što mi je jako lijepo, družim se, zabavljam se, upoznajem krajeve. S njim sam prošao 54.000 km bez nekog većeg kvara. Malo troši, ekonomičan je. Osim što sam bio 2 puta u Mihenu, bio sam u Dolnicu Soče, sam 3 puta iznad 1000 metara išao, ne? Na onaj kolovrat Planinu i preko Vršića na 1600 metara dole do Kranjske gore. Bez problema je došao, bez da je zakuhao. Eventualno pukne remen ili pukne sajla, ali to je sitnica. 2 puta sam bil dole u Zadru, u Bosni sam bil dole, u Novom Sadu, u Nitri, u Slovačkoj. Svaki vikend ja jedva čekam da se negdje nešto dešava, da se družimo, da putujemo, da vidimo ljude. To je mene sad ušlo, kak se veli, ono, pod kožu. Čim ja jedva čekam da se neki susret događa, da se negdje nekaj organizira, evo mene. Nije mi više gušt sa nekim novim autom, ajde poslovno, s pravim autom negdje ideš pa skočiš, pa riješiš pa se vratiš. Ali ovak nekam putovat, pa nema mi ljepšega s
starim autićima ili starim motorima polako, pa staneš pa razgledaš. Imam još dva fića, jedan je kompletno obnovljeni, jedan je na pola obnovljeni. Oni su u rezervi, možda ih kad i registriram. Onda imam, osim ovog Mercedesa Pontona, imam Mercedesa 124 liniju 88. godinu, imam Mercedesa 350 SL-a Cabria, to je najatraktivniji, najvrijedniji u mojoj kolekciji. On je 50 godina star, ali je linija moderna, tako da još ljudi misle da to još nije oldtimer. Onda imam Peugeot 204, njega sam jedno vrijeme vozio, ali s obzirom da se teško za dijelove dolazi pa sad nije registriran, on je u rezervi. Zadnje sam nabavio Zastavu 128, nije jako star, 32 godine, ali je dosta pouzdan, motor isto sačuvani, ne troši puno, relativno jeftin i relativno brz i onda sad se najviše s njime vozim. Motore imam 3 Tomosa, mala 2 Puheka, MZ-a, onda imam BMW-a R60/5 iz 70. godine i mojega najatraktivnijeg motora Urala 750 iz 52. godine. To je ratni model koji je kopija BMW-a R71. Ovi traktori, na primjer, kad mi imamo skup traktora, kad vozimo stari Štajeri, Dajci, Ajheri, Porschei, pa to ide ono pup, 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 pup. To je meni odličan zvuk, ono polako, gore pa dole po brdima, pa staneš kod jednog vinogradara, pa staneš na nekom vidikovcu, pa staneš malo, pa se malo podružimo, pa uvijek se nađe i kakav bend s harmonikom, tamburicama, pa malo zapjevamo, nema ljepšega. A koliko tek ljudi upoznaš iz raznih krajeva koji isto vole stare aute, stare motore, pa izmijenjeno iskustvo. Jedne godine sam bio na 42 susreta ukupno. Bilo je gdje da zapnem, imam nekog poznatog koji će se rado odazvati. A ja isto svakome pomognem koliko god treba, mene nije problem. Isto nikad da nekog povedem, da mu nešto posudim, da mu pomognem na bilo koji način. Volim ljude, volim putovati, nemam ljepšega.